Ya dai ni ngai hku na gaw, anhte ya ndai 10 ning masing rai nga ai KBC a ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan baw gap ga, ngu ai ndai ga baw kata kaw na i, ya ndai Karai Kasang a kangka sadi dung ai masha, English ga gaw man of God, ndai lam hte seng na i, ngai hku na nye wenyi kaw hkawn hkrang ai lam ni hpe e, dai ni garan kachyan di wa lam re ngu lam hpe shawng tsun yu re. Dai taw jahpring mi Karai Kasang kaw chyeju shakawn hkyi la ga. Wa Karai Kasang e, chyeju jan shani nhtoi hkam la lu ga ai chyeju dum ai. Ya dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hte Japan de du nga anhte a amyu wunpawng sha ni, kashu kasha ni hte, dai KBC Japan hta shang lawm nga ai, hpung kaw shang lawm nga ai, kamsham ai hpunau hpung masha ni hte rau sha, nawku daw jau lu na, ahkying aten ahkaw ahkang bai hkam la lu ai hpe, Karai Kasang jaw ai ahkaw ahkang chyeju re ngu hkam la yu la nngai. Ni matut nna mung, ahkying aten hta e, hpunau ni hte rau nawku hpawng hte ten hta e, dai ni Karai Kasang a kangka sadi dung ai masha, man of God ngu ai ga baw hte seng nna, garan kachyan sa wa lam hta Wa Karai Kasang e, anhte chye na la mayu hku chye na hku n rai, Karai Kasang chye na la mayu hku chye na lu na wenyi jaw ya rit. Ngai hku na mung, ngai myit lu hpe tsun rai, Karai Kasang tsun shangun mayu ai lam hpe tsun lu ai n-gup n-gau de she woi shadu la rit. Dai ni na nawku hpawng hpe Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi a up hkang ai kata kaw na man de anhte myit masin shagu hkungga de sit shang ai hpe ap la shagrin shada myit, ahkying aten mahkra hpe e, Yesu a mying hta akyu hpyi ap nawng da ai Wa Karai Kasang e. Amen. Dai taw, myit hta chyai yan ngu na hkum arai yu saga le i. Ya, anhte KBC a ndai 10 ning ga baw hta ga baw kaji ni bai shaw na ninggam hte ninggam re lam ni law law nga ai ngu hpe ngai chye lu ai. Rai yang e, ya ngai hku na gaw, dai ni Hkristu hta amyu mungdan hpe de gawp sa wa, de gaw sa wa lam hta e, anhte kamsham ai masha langai hkrai gaw, anhte nan Karai Kasang a kangka sadi dung ai hpung masha ni, Karai Kasang hte seng ai masha majing shawng tai rai yang she, Karai Kasang shi anhte hta galaw mayu ai, shabyin mayu ai, hkam la shangun mayu ai lam de shadu sa wa nga ai, ngu ai lam hpe e, ndai chyum labau chyum mungga hku nna yu ai shaloi gaw, Abraham a asak hkrung lam, Karai Kasang a masha, Karai Kasang a ga hpe madat chye na ai, madat mara ai, Karai Kasang a matsun ai lam hpe hkan sa madat mara ai, Karai Kasang a man e shangun ai hpe kangka ai, bai na sadi dung ai, hku na asak hkrung lai wa Abraham a lam hte seng nna, Karai Kasang gaw ninggam hte ninggam, Israela amyu ni a bai du na ahkying aten hta Karai Kasang shabyin mayu ai, de gaw mayu ai, ndai covenant ngu ga le i, ga shaka, covenant promise ngu ai, Karai Kasang ga shaka, ga sadi hte seng nna, gara hku galaw kaning re ngu ai lam hpe e, Abraham a asak hkrung lam hku nna, Karai Kasang a masha ngu ai gaw gara hku kaning re rai nga hka ngu hpe shawng ngai lun ni garan kachyan mayu hku re. Anhte yawng chye ai, galem na kai, Ningpawt Ninghpang 11:27 kaw na 32 hta gaw, wo, Hkalde mung Ura mare kaw e nga ai, ndai Abraham, Haran, Nahura ni a kawa, Tera ngu ai, shi hpe Karai Kasang shingran jaw re hku ang sam ai. Dai majaw shi ndai ka kaw na pru u, wo, ngai matsun ai Haran mung de sa su, nga na, Tera gaw shi a kasha ni, kanam ni, i hpe woi rai na, dai de Haran mung kaw sa nga. Haran mung kaw Tera dai a kasha ni gaw anhte chye hte maren, Abraham, Nahura, ndai hkan gaw Tera hte rau nang Haran de sa wa. Rai tim, ndai Tera shi kasha Haran wa gaw ndai Ura mare kaw sha si mat sai, ngu ai lam hpe Chyum mungga hta dai hku tsun ai hku re. Rai tim, shi kasha Lot gaw ndai Abraham ni hte i Nahura ni hte Ura de hkan nang wa ai, ngu ai lam hpe anhte dai hku na rin la lu ai lam rai nga ai. Rai na, Tera gaw dai kaw nan Haran kaw e sa nga na dai kaw n nga mat wa sai. Kawa naw nga ai ten kaw na, Abraham a kawa naw nga ai ten kaw na, Abraham kaw Karai Kasang a nsen shingran bai du hku nga. Rai, Abraham, nang dai ya na nwa ni nga ai ya ndai Haran kaw na pru, ngai matun na ra ai Hkanan de sa su, nga na i, Ningpawt Ninghpang 12 kaw e, 1 kaw na 3 hta ndai hku na shi dai hku tsun ai hku rai nga. Shaloi e, Karai Kasang shi kadai re hpa re ngu shi n tsun ai. Rai tim, Karai Kasang a shi a shingran hku na gaw dai hku na re le. Shaloi shi e, de de sa na lam, ngai shadawng shada lam nga ai. Dai majaw, nang hpe ngai gara hku galaw mi wa ta, ngu ai lam hpe shawng tsun ai hku rai nga. Dai majaw shi tsun ai, ngai nang hpe amyu, na matu mara hpe amyu kaba shatai na, ngai nang hpe shaman ya na re. Na amying gaw dan hkung ai mying, ngai na amying hpe shagrau ya na, nang hpe mung chyeju daju mung shatai na, shang ka, nang shaman ya ni hpe ngai shaman ya na, na marang e ga ntsa na amyu ni gaw gumring gumrat wa na, ndai nang du kabye hkawm ai ndai ka, ndai Hkanan, ndai ka, dai ni mi na amyu matu ni a nga shara, dai ni hpe ngai jaw na, ngu nna, dai hku na shi e, ngai nang hpe ndai lam ni galaw mayu ai, ngu nna shi hpe tsun ai hku rai nga i. Dai kaw na gaw Abraham tut na re hta gaw, wora daw kaba 15, Ningpawt Ninghpang daw kaba 15, kaji 1 hta kaning bai nga a ta? Dai hpang Yehowa gaw, Yehowa a ga gaw Abram kaw shingran hta du nna, Abram e, hkum hkrit et, ngai gaw na a makawp ninggang rai nga nngai, nang lu la na shabrai kaba nga myit dai, ngu ai. Ya ndai gaw gaw, mi ya shi e gaw, nang e ngai hpa baw galaw na, kani na ntsa ngai hpa baw ni galaw mayu ngu hpe le. Rai tim, Karai Kasang shi kaning re wa re ngu hpe, hpa hkaw hpyan matun tan ai lam n nga, ndai 15 hta gaw, hkum hkrit et nga i, Abraham e hkum hkrit et, ngai gaw na makawp magang rai nga nngai, nang lu la na shabrai kaba nga ai, ngu nna i, dai hku na shi hpe bai tsun ai lam hpe chye lu ai. Dai hte maren, Abraham gaw shi tsun ai hte maren dai hku bai matut galaw re shaloi gaw, nlai ra daw kaba, ningpawt ninghpang daw kaba 17 kaji 1 hta mung dai hku bai nga. Dai hpang Abraham asak 99 ning du sayang, Yehowa gaw shi kaw dan pru nna, ngai gaw jahtum jalai n-gun rawng ai Karai Kasang rai nga ai. Nye a man e hkum tsup let hkawm sa wa u. Shaloi nye ga shaka nang hte ngai tawn da na we ai rai nna, nang hpe nachying shalaw de ai, ngu ai. Dai kaw mung, Karai Kasang, ngai gaw jahtum jalai re, ya na Htawra kaw, ngai gaw makawp magang rai ndai, rai nngai. Ya ndai gaw, ngai gaw jahtum jalai Karai Kasang rai nngai. Nye a man e hkum tsup ai hte hkawm nga u, shaloi ngai nang hpe, na amyu hpe shalaw jahtam na nngai, nga na i, tsun ai lam hpe n ga lu ai. Gai, dai kaw na gaw, ya, daw kaba 17 hta anhte bai hti yu shaloi gaw, shi hte, ya, dai kaw na gaw, shi tsun ai hte maren hkan re ai majaw gaw, shi ndai lam hte hkum tsup ai hku hkawm sa re ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe, gai, ya ngai nang hpe shaman na na re ai majaw, ngai nang hpe ga shaka shagrin da na da, nang kam ging ai kamrang nang madat mara ndai majaw, sadi dung ndai majaw, hpa baw rai na i? Ya nang hte ngai ga shaka tawn na re. Ya dai ni kaw na na mying hpe Abram n rai Abraham ngu na, na madu jan na mying hpe mung Sarai n rai Sara ngu na, dai ni nang hte ngai hte na amyu matu mara ni hte nanhte gaw nye amyu, ngai hte seng ai amyu rai sai matu mara ni re ai ngu hpe galoi lai chyu lai ban rai na matu, nang kaw na shangai shaprat ai ni, lasha ni mahkra gaw matu gadoi na, dai gaw nang hte ngai hte tawn da masat kumla ga shaka dai rai na re, i, na bai tsun re hku. Dai kaw na, Abraham e ndai hku re hte maren, ya ndai daw kaba 18 hta gaw, ya sha na hpe shalaw jahtam na nga, Abraham gaw loi loi ga san pru, gara hku matu ya, ngai mu asak ndai hte du, ya nye madu jan gaw nye asak gaw 80 ning 90 ra de, gara hku matu mara n nga hpe nang gaw dai ran di na, ran di na nga, i rai na rai nga n ta? Ya ndai gaw, 18 hta gaw, Abraham hpe kaw sa du nna, Abraham ndai lamu kasa ni ngu ga le i, le Sodom hte Gomora de yu na hkyen nga ai ten hta e, dai kaw sa hkring rai, hkap pang la nna, sha hkungga hte hkap hkalum re le. Ya, shaning nan dai ten hta na, du jan Sara gaw shadang sha shangai na re, ngu tsun. Masha hku na gaw n kam, rai timung, Karai Kasang gaw shi shabyin yu lam mahkra hpe Abraham. Dai majaw, dai re Karai Kasang gaw, ndai wa gaw kam ging ai, kam ram ai, madat mara ai, kaja wa, sadi dung ai wa re ngu hpe ning re. Ya grau kaba ai magam bungli hta matut na bai shi a Karai Kasang shi galaw mayu ga shaka bai shagrin da na matu gaw, ya ndai anhte daw kaba 22 ndai hta gaw, kaji 1 hta, ya dai hte a hpang e, Karai Kasang gaw Abraham hpe chyam yu na nga, Abraham e, ngu nna shaga wu ai. Shi gaw, ngai nang nga nga nngai, ngu nna htan wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw, nang tsawra ai na a shadang sha shingtai Isak hpe woi nna Moria ga de sa wa su. Ngai nang hpe madun na ra ai de a hkum hta shi hpe wan nat hkungga di nna nawng ya e, ngu ai. Ndai gaw, Abraham a kaja wa ya sha kam ai, kamrang ai. Ya ndai wa kaja wa kam ging ai, amu kaba galaw yang kam ging ai wa rai na kun? Ngai galaw mayu magam bungli, mungkan ga ntsa ngai galaw mayu ai magam bungli, ndai Abraham shi a matu mara ni hku na matut galaw sa wa lam hta, kaja wa ndai npawt hpang na Abraham hta kaja wa kam ging ai wa rai na kun, ngu ai hpe chyam dinglik yu re hte maren, kaja wa Abraham dai hte maren galaw. Shaloi gaw, ndai daw kaba 22 kaji 16 hta, Karai Kasang gaw shi a ga shaka hpe gara hku nga nna bai tsun a ta? Ngai Yehowa ngai hkum nan hta dagam tsun nngai gaw, ndai nang galaw ai lam hte na a shadang sha shingtai hpe n hkyim da ndai majaw, shaman chyeju hte ngai nang hpe shaman ya na de ai. Na a amyu matu ni hpe lamu na shagan ni hte nammukdara hka kau na zaibru zawn ngai galaw na we ai rai nna, na a kashu kasha ni gaw tinang a hpyen ni a mare chyinghka ni hpe madu lu na mara ai. Dai hta n-ga nye a nsen hpe nang madat mara ndai majaw, na aru arat ni a marang e ga ntsa na amyu nlang hte gaw gumring gumrat ai lu la na mara ai, ngu wu ai. Isak hpe ap nawng re hpang e, Karai Kasang shi galaw na ga shaka mayat wora shi lahkawng kaw gaw dai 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 ra nga ai. Ya gaw, kaja wa gara hku matut galaw na, kade shalaw jahtam na, ngu ai ndai de ning a bai sa wa re lam hpe ndai kaw mu mada lu ai hku re. Ndai gaw, Abraham gaw Karai Kasang a masha wa re, kangka ai, sadi dung ai, kam ging ai, shi nan kamsham ai wa re, ndai shi e shaga ndai wa gaw, majoi n re, ndai gaw laklai ai re ngu, hpang e Karai Kasang shi hpe, ngai gaw na a makawp ninggang rai nngai, jahtum jalai Karai Kasang rai nngai, nga na shi bai hpaw byan du le, Abraham mu shi nan mu, grau nna, aw, dai hte re hkra, hkrak myit masin hta myit mu myit kamsham re hte, hpang shum e gaw, chyam ai hta kasha Isak hpe sak jaw ya nga shaloi e, kaja wa shi mu, 80, masha hku sawn yang gaw n loi loi, rai timung, dai gaw 80 di nna, shi sat nawng ai loi, Karai Kasang shi galaw mayu ai lajang ta program hte raw rap, chyaw rap re shaloi gaw, ndai wa kam ging ai, kam ram ai masha rai sai nga majaw, grai na amyu hpe gara hku matut galaw na, ngu nna, ndai hku nna re hte e, Israela amyu ngu ai, dai Abraham kaw na i, dai kaw na gaw Isak, Isak kaw na Yaku kaw amyu 12, ni Israela amyu 12 ning yin wa re hte e, dai ni Karai Kasang gaw amyu kaba, ya, ni gaw taw Abraham hkanhte wo de sa u ga, maren nga kru re Hkaran mung gaw, le de gaw Abraham hte Sara bai na Lot ma rai na hkanhte masum Hkanan mung de du re kaw na, ya dai kaw na, Isak kaw na bai pra ai, Yaku kaw na bai prat ai, i, amyu 12 rai na Karai Kasang gaw ndai hku na, shi galaw mayu ai amu hpe Israela amyu masha ni na hku na galaw na matu Abraham hpe kangka sadi dung ai Karai Kasang masha shawng shatai nna yu. Ya, mi gaw hkanhte gaw cleanse na nga le i, dai hpang e gaw le de yu mat wa re kaw na gaw, tribe, Egutu mung kaw 400 ning dang jahang nga re kaw na gaw, hkanhte gaw masha wan lam de du sai gaw, shanhte nation ngu ai mungkan amyu, mungdan ngu lu ai i, amyu langai mi de hkanhte du mat wa lu ai lam re hpe anhte tsun da lu re. Kai ndai daw gaw Abraham a Karai Kasang a masha tai ai lam rai sa. Kai taw, ya dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni mung, ya, ndai kaw e, anhte galoi mu na ga re, 1 Petru 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 kaw na, nanhte chyawm gaw nsin kata de na shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai wa, dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai nga myit dai. Shawng e chyeju hkam la myit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la manit dai. Ndai Petru a shagun dat ai laika gaw, kadai ni hpe shatawng a ta nga, ndai Asia Minor, ndai hkan e bra hkawm ai Yerusalem mare le, Pentekote shani kaw na hpang ai gaw, Yerusalem mare hta, dan re Hkristan ni a zingri zingrat wa le, nkau mi gaw Ju Hkristan ni da le ye, yawng rai na, htaw de Asia Minor hprawng gyem hkawm rai tim, gara kaw nga nga, hkran se gaw chyoi pra ai wenyi a tsam lu la majaw, gara kaw nga, gara kaw hpawng de, nawku hpung byin mat wa, re ten hta yak hkak ai lam law law kata, re lam hpe mu hkrum na, rai na, shi a amyu masha ni hpe, mi gaw anhte ginre kaw na ginre re ai ngu ai hpe, ndai hku na tsun ta rai timung, ngai gaw anhte amyu Wunpawng sha ni mung, ndai Chyum laika gaw, anhte a ka ai re ai ngu hku na ngai gaw dai hku hkam la le i? Aw, anhte majaw, kai, Jinat a lata kaw na, hpa mi re n chye dai hku na, lamu mi mak, aga mi mak, rai na nga, kadai masha gara hku tai baw re ai, kaning re re ai ngu n chye, myi tinang hpang rai na, duk shamak rai na nga, rai timung, Karai Kasang a Wenyi, sasana sara ni hpe Karai Kasang a Wenyi hta hkawn ai ni hpe Karai Kasang gaw alak ni re Wenyi ru jaw ya na, anhte hpe shangun dat rai na, anhte hpe Jinat a lata kaw na mung, n chye n chyang, angawk angak, gri magra, sa taw ashep ashin re kaw na mung, matsan sharen ai kaw na mung, angawk angak re kaw na mung, Jinat a lata kaw na mung, anhte hpe ning rai nna, shaw la, hkrang la ai lam ya hta i ra gaw, dai anhte hpe mung dai hku rai nga ai. Anhte hpe mung dai ni, ya gaw rawng gaw, shing re anhte hpe shaga la, lata la nna, dai ni anhte hpe, dai ni anhte mung, yu maya masha n rai sa, Karai Kasang hte seng ai amyu, Karai Kasang a amyu masha anhte tai lu sai. Dai de shatai la na matu, dai de du na matu Karai Kasang gaw anhte hpe, Jinat a lata kaw na, n chye n chyang ai matsan sharen kaw na i, ya dai ni nanhte Japan de du nga hpunau ni, Ya, masha ni lai lai sa mu ning re lam ni mahkra gaw, hkaw mi, ya jang ning re ndai, kaning re kaning karang re kaw na grai re rai timung, dai ni Karai Kasang a chyeju, ndai mungga nhtoi anhte hkam la lu ai hkan e, dai ni anhte hpe Karai Kasang a amyu shatai la ai lam hta i, anhte hkrum sai hku re. Ya yang e, dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte hpe e, dai Karai Kasang a mungga, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju lam hku nna anhte hpe e, dina lata kaw na, si du a lata kaw na, htani htana asak lam de anhte hpe woi shadu sai. Rai yang e, dai ni anhte gaw shingre amyu tai saga ai rai timung, Karai Kasang dai de woi shadu mayu tim, dai ni anhte kaja wa nan du saga ai kun? Karai Kasang a masha anhte hkrak tai saga ai kun? Karai Kasang anhte hpe shaga la, lata la ai lam, chyoi pra amyu da, hkawhkam hkinjawng amyu da, Karai Kasang e lanu lahku la ai amyu da, chyeju hkam la ai amyu da, lai sai dan hkam ya chyeju hkam la ai amyu, ya chyeju hkam la na, ya nanhte hpunau ni, ya nkau mi mai kan ja na anhte amyu masha ni, wo, kaning kanang America kaning nga na ning re mahkra gaw, majoi n rai, dai npawt hpang ai, i, anhte kaji kawa ni ndai gaw rai sai nga na, ndai gaw yu maya n re, ndai gaw htaw lamu de na nsen re ngu hpe hkam la kamsham yan nga, dai ni anhte gaw Karai Kasang a amyu de du saga ai, Karai Kasang dai de shadu sai. Rai tim dai du sani ngu ai lam hpe grai ya cha re hta, 1 Petru daw kaba 1 kaji 15 kaw na mayat mu hti na sai i, ya ndai hpe ngai kalang hpe, nanhte hpe shaga la ai wa gaw, chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu. Kaning rai nme law, ngai chyoi pra nga nngai majaw, nanhte mung chyoi pra nga myit ga, nga nna ka da nga ai. Karai Kasang gaw chyoi pra ai wa re, dinghpring ai wa re, sadi dung ai wa re. Dai majaw, ya ndai gaw kasa Petru tsun, nanhte hpe shaga la wa, anhte amyu Wunpawng sha ni hpe mu, dai ni daw kaga kadai anhte nang de na wa, sasana dat ya myit law ngu, kadai sa hpyi n re. Dai Karai Kasang hpe shawng lu ai ni, chyoi pra ai hku na shaga la hkrum ai ni, ndai Karai Kasang nsen na na, ngai sa na ngu na, dai ni anhte hpe ndai hku na, wo, Jinat a masha, Satan a masha, kam mara, hkrup mara, matsat shabat, nang, ngai nang, nang, lashu nang hka htung lam de nga ai. Hka htung lam de nga ai, loi ya hka htung lam de nga gaw, grai pyaw sa, lamaw lam kaba kaw re ai hka htung lam. Ya dai gaw e, nye shani shagu na mu ya gaw, htaw hka htung maga mi de gaw, dai kaw gaw, ndai tsi kajam ai ni a camp, dai de re. Dai kaw na shani shagu kaga masha ni hkawm ai naw maw, dai ni wa wa sa sa, law law lai lai, yu yu lung lung re. Nkau mi chyawm gaw loi mi naw yu yang naw htung dan, nkau mi gaw ahka n shin ai ngu gaw, htingning hku rai nna re, hkan hte hpun palawng ni gaw, hkrakroi magru na she gala hkra re. Ngai ya chyawm ya, aw, anhte mung tu amyu masha ni, shingri ni rai nga ai, ngu hpe ngai htang chyawm re. E, anhte ya dai ni gaw, ya dai kaw na Karai Kasang gaw, chyoi pra san seng ai, hkumhkrang hku le myit masin hku ning ai dai lu sa wa mu. Nanhte hpe shaga la chyoi pra hte maren, dai ni anhte hpe amyu Wunpawng sha ni hpe dai ni nawku hpung masha shatai da grai shaga da sai gaw, anhte kam ai hku, anhte ra ai hku, anhte nga mayu hku, anhte tsun mayu hku, anhte galaw mayu hku tsun na, n re ya, Karai Kasang a matsun hte maren asak hkrung na matu, chyoi pra ai ni, shaga la wa, san seng ai chyoi pra ai Karai Kasang re ai hte, anhte dai hku rai nme, Karai Kasang shi galaw mayu ai magam ni, shi jaw ya mayu ai shaman chyeju, anhte hkam la ra ai dai ni, lawt lu ai amyu, Karai Kasang gaw shalawt sai rai tim, dai ni anhte n chyen de, anhte n hkum tsup ai majaw masha ni e, dai ni ya lai sai shaning ninghkan ya 2022 ni kaning re, aroi arip re ning naw hkam re ngu hta gaw, anhte nan Karai Kasang shachyoi shapra ai asak hkrung lam hta yawng du sai kun, ngu ai lam hpe dai ni anhte myit yu na ahkying aten mung rai nga ngu na ngai dai hku dum ai hte ndai hte, dai hku na garam kachyan yu hku re. Rai sa, bai langai gaw, Ehpesu daw kaba 4 hta mung, ndai hte pung pung hkrai, kaji 1 kaw na 4 du hkra. Dai re ai majaw, nanhte hpe shaga la manit dai, shaga la ai lam hta e nanhte ging dan ai hte hkawm nga myit ga. Dai Madu a jaw e bawng dung ai wa ngai gaw nanhte hpe shachyut jahkrat dat yu ai. Ya jang, nanhte hpe shaga la chyoi pra ai wa re ai. Ya ndai hte mung chyoi pra ai wa shaga la ai, dai ni shaga la hkrum anhte dai hte ging dan ai asak hkrung lam anhte hkawm ai. Dai hte ging dan ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa yang she, Karai Kasang anhte hta shi galaw mayu ai lam hpe anhte mai hkam la ai, ngu ai, ndai dabaw hku ngai dai hku chye na ai, dai re. Dai gaw shi naw tsun ai, lam shagu hta myit nem ai hte, lam shagu hta myit gyip nna, myit galu kaba ai hte ahkawm nga mu. Wenyi a myit hkrum ai lam hte ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shachyup na, darau ladau rai nga. Nanhte hpe shaga la ai lam hta myit mada ai shara, myit mada shara langai sha de shaga la manit dai hte maren, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha rai nga ai. Ni kasa Pawlu gaw, nanhte hpe shaga la ai wa, chyoi pra nga ai hte, dai hte maren, dai hte ging dan ai asak hkrung lam hta hkawm sa mu. Na, kaning re hte ging dan ai asak hkrung lam, kaning re re ngu ai lam hpe ndai gaw, i, myit nem ai, myit gyip ai, myit galu kaba ai, i, tuk, Kolose kaw mung naw tsun ai, i, ndai ni kaw mung, dai ni kaning re hta ngu ta, ndai re. Dai rai nna, dai ni anhte Karai Kasang gaw shi shagrau sha-a mayu majaw dai de hkawm rai tim, ngai hku na langai mi, nye a wenyi hta hkawn ai gaw, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni a matu mahkra lajang ta chyalu re, dai de du na matu ram ram Karai Kasang gaw shadu mayu tim, amyu masha ni hta n du hkraw, n kam hkawm. Ya anhte hpe mu, dai ni anhte hta Karai Kasang hpa baw ra nga ngu, Karai Kasang chye chyalu. Rai tim, anhte mahtang shi hkawm shangun ai, shi shaga la lam hte ging dan ai asak hkrung lam hta yawng hte wa hkawm saga kun, gade wa rai saga. Dai majaw dai ni anhte naw hkam la ra ai, anhte amyu a rawt jat galu kaba lam, mungdan Karai Kasang jaw da sai, manu dan ai gaw hkum tsun sa, nanhte yawng chye chyalu. Rai tim, dai ni anhte madu lu ni nga, madu lu ai de du mat re gaw, myit yu na gaw, anhte hta lama mi ra sai kun, ngu ai le i. Israela masha ni a, tara agyi laika hta hpe anhte hti yu le yu le gaw, Israela masha ni hpe tara agyi ni up hkang ai ten hta, Karai Kasang matsun maga dai hku matsun ai. Rai tim, hkan de dai de n hkan ai sha, hkan de kam ai de namshe mat wa re shaloi gaw, mi shanhte wa gawt kau wa shachyut kau re, wo, Midian law, Moba law, Amori law, Yebusi law nga dai ni, wora, Hkanani masha ni, hkan hte Karai Kasang mungga n hkawm mat wa re shaloi gaw, dai ni a lak hpan hte bai amaw ari di na bai sa di re, tsam mari dai tara agyi ni e bai shangun nna bai, hkan hte bai myit malai na, anhte shut saga lu nga jang, tara agyi ni bai ngu nna shanhte hpe bai shaw la re, Karai Kasang gaw dai hku na Israela masha ni hpe sharin ai lam re i, up hkang ai lam, dai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai ni ngai langai hku nna gaw, dai ni anhte hkrum hkra nga ai, tsinyam tsinda, amyu ndai wa, hpabaw rai na, rai nga, chyum masa hku nna nga jang gaw, ndai lam ni Karai Kasang gaw anhte hpe aga shaga nga, anhte chye htai la na matu shaga nga, rai timung, dai ni anhte shaga ya, n chye htai la ya, anhte shanang rai jang gaw, dai ni Yesu tsun ai, lu ai wa hpe bai jat jaw na, n lu ai wa kaw na bai la kau ya na nga ai. Yesu a ga shawn re hte maren, anhte kaw na dai ni, Karai Kasang jaw da sai kaw na bai gunlut mat, gumhput mat, hkalut mat re de rai wa re ngu ra. Anhte mayat sha Karai Kasang hkawm shangun ai, Karai Kasang shaga la lam hta, hkawm ai lam hta, ningra lam rai kun ngu lam hpe dai ni, nanhte kanau ni hpe mung i, dai ni yu na lam, ngai myit yu ai lam ni hpe mung, ning karan kasang ai lam rai sai, ngu tsun yu hku re. Ga rai sa. Ngai taw loi jang gaw, ya gaw ndai daw gaw, ngai anhte shaga lam, anhte kaning re lam ngu dai rai sa. Ya gaw ngai jahtum de hku na nga jang gaw, dai ni ngai nang Lashu Hpung kaw law law dai sai ten law law tsun sai. Dai ni mungkan hta shinggyim masha ni a asak hkrung lam amyu masum nga ai ngu, ngai dai hku mu mada ai le i. Chyum laika gaw dai ni mahkra grai rawng nga hku re. Dai asak hkrung lam hpaw hku gaw hpa baw, အသက်ရှင်ခြင်းလမ်းစဉ် သုံးမျိုး, three ways ngu ga le i, three ways, masum. Langai ngu na hta gaw, mungkan masha, mungkan masha. Myen hku na nga jang gaw, လောကီသား, လောကသား, လောကီလူ, mungkan masha. Ndai ni gaw, ka mara, hkrup mara, tsun ai, shaga ai, galaw ai, lu ai, sha ai, nga ai, kadai a tinang nga akyu ai rai jang, kadai hpa baw mi si yang si, kadai hpa baw mi ra yang ra, ngu ai. Ning re na mungkan masha tai ai, hku na asak hkrung ai. Ya, ndai hpe, Chyum laika kaw, Korinhtu kaw grai lawm ai. Bai na ya grau na gaw, Galati kaw asan ya re ndai, daw kaba 5, kaji 19 kaw na, ndai mungkan masha le i, re ni, kaning re hku asak hkrung ai ni hpe mungkan masha. Ini ga kun dai ni gaw, hpa baw da, outland, Myen ga gaw outland, ini ga gaw lower way. Dai ni a asak hkrung lam kaning re ta nga, Galati kaw gaw ndai hku nga tsun ai, anhte galoi nga ga. Hkum shan a bungli gaw dan dan leng leng rai nga ai rai nna, dai hte gaw hpye ai amu, n san n seng ai amu, ngang ai amu, gawngngu sumla naw ai lam, mandan lakle amu, n dawng n yawt ai, ga law ga la ai, manawn masham ai, pawt singdawng ai, shai wa bra wa ai lam, daw hka wa ai lam, hpung garan wa ai lam, nsu n nawn ai, chyaru nang ai, saw se lawk lek ai hte, dai hte bung ai lam rai nga ai. Ndai gaw, lower way, outland ni a na, mungkan masha ni a asak hkrung ai lam, ndai rai nga ai. Rai na, ndai ni hta, dai ni anhte mung, anhte hpe gaw dai hku asak hkrung na matu n rai, mayat jang, shaga la wa chyoi pra ai hte maren i, dai hte ging dan ai asak hkrung lam hta hkawm na matu nga na, yet kasa Pawlu hte kasa Petru ndai hku na tsun ai, rai timung, ndai gaw mungkan masha ni a na asak hkrung lam dai re. Dai na gaw, dai langai mi gaw, ngai ndai kaw gaw, lahkawng ngu na hta gaw, shinggyim masha, ndai gaw lapran lam, middle way, ale lan, ndai gaw shinggyim masha asak hkrung lam, mayat lera gaw lower way ni asa. Ndai ni gaw, dai ni grau na mai kaja lam hpe tam ai, masha akyu hpe tam ai, masha yawng hte ning rai na, kanawn mazum ai, manang wa ai, myen wa ai, ku chin tsa ai, o, ngai ndai hku galaw, ngai gara, masha ni ngai ndai hku galaw, ngai gara hku hkam sha, le manang wa ngai n mai galaw ai, ngu, ndai hku na chye na ai i, ndai lam dai rai nga ai. Kai dai hta gaw, ngai ndai hkan na law law hta na nkau hpe i, Roma daw kaba 12 kaji 9 kaw na ngai hti yu, ndai shinggyim masha tai ai lam, shinggyim nau na myit rawng ai lam, shinggyim masha tai ai lam, dai ni mungkan ga na ndai Nobel su shin nga, anhte Myen mungdan kaw na ya dai lu ai, Daw Aung San Suu Kyi ni gaw ndai mungkan shinggyim masha ndai hku rai. Dai hte maren dai ni ningbaw ningla woi awn ai ni mahkra mung, dai hku na rai nga i, masha wa hpe chye tau ai. Rai tim ya anhte Myen mung gaw ya woi awn nga hpyen jaw bu ni gaw, ndai hta n lawm ai hte rai nga i, n chye tau le, ya ndai gaw ndai hku rai i. Tsawra ai myit hta sawt ai n lawm u ga, n hkru n hkra ai hpe matsat nga mu, mai kaja ai hta manoi nga mu. Hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu. Hkungga lara ai hta shada da shagrau hkat mu. Shakut sharang ai hta kadawn kanawn hkum rai mi, wenyi hta lat nga mu. Dai Madu a bungli hpe a galaw nga mu. Myit mada let kabu gara nga mu. Bai na hpa baw naw mat da nga, 87 hta, n kaja ai a majaw, n kaja ai hku kadai hpe mung hkum tai mu. Masha yawng a man e htap htup ai ningli madun na myit yu nga mu. Ndai hku na, masha hpe tsawra ai lam hta kaja wa jaw ya mayu ai, tsawra ai, tengman ai, tsawra myit hte, karum kahtau ai lam, shinggyim nau na myit rawng ai lam, ndai ni rai na. N kaja a majaw masha wa hpe ning nga re, n kaja hku hpe n tai, mai kaja hku na shi hpe chye nau ai, chye tau ai, ndai rai na. 40 hta gaw, dai hta n-ga, nanhte hpyen wa hpe kawsi yang, shi hpe shat jaw mu, hpang gara yang, lu na jaw, dai lam galaw n yang gaw, shi a baw ntsa e grung ai wan n-ga nang sumpum da nu ai. N hkru n hkra ai gaw nang hpe n dang kau ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra hpe dang kau u. Ndai gaw, ndai shinggyim masha tai ai lam, middle way kaw na masha ni a, ndai zawn re myit rawng ai ni, ya le lower ni kaw na wa ningkam langai mi i, dai ni mungkan hta ndai mare masha law law nga ra hku nga, ya gaw gara taw, le lower way ni law mat re majaw, dai ni mungkan gaw, tinang akyu ai jang manang wa, hpa baw mi sing si, ya ma ni hkan e ning, tinang a ahkaw ahkang, ana halu jang gaw, mung masha ni hpa baw mi rai rai ngut ndai ni gaw, dai le mungkan masha, manu mana nyem dik ai, ndai rai nga ai. Kai, rai sa. Kai, ya na gaw, hpang jahtum na gaw hpa baw ta nga. Awm ya hta, ndai gaw, Roma laika daw kaba 13 kaji 8 kaw mung, shada da tsawra ai hta kaga kadai hte mung hpa hka hkum kam, masha kaga hpe tsawra ai wa gaw jep ai tara hpe shatup ngut nu ai. Ndai gaw mungkan sha tai nga ai ten hta, grau nna yawng e htup manu ai, ndai yawng hte hku hku hkau hkau rap rap ra ra, chye kanawn ai, chye tsun chye shaga, chye tau ai masha hpe karum ai, ndai gaw middle way masha ni a asak hkrung lam dai re ai, dai rai sa. Ga shaloi jang gaw ya, hpang jahtum na, Karai Kasang a masha. Ndai ni gaw, dai ni a asak hkrung lam gaw baw ta nga, Myen hku gaw ahte lam, ini gaw holy way, dai hta hkawm ai ni, ndai rai na, dai hta mayat sha, Galati Galati daw kaba 5 kaji, anhte galoi mung ga re, kaji 22 hta, dai gaw wenyi hte Karai Kasang a nsen chye madat ai, Karai Kasang tinang ra hku n galaw, Karai Kasang ra ai lam hpe chye na na, i dai hku chye asak hkrung ai. Abraham a man of God wa, dai hpe tsun mayu ga rai nga i. Wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkang lu na rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara ni n nga ai. Kolose kaw mung ndai higher way i, ndai ni lam hpe tsun ai. Dai rai nna, dai ni anhte hpe, dai ni Karai Kasang shaga la ai lam, yatsa, 1 Petru daw kaba 2 anhte hpe nsin kata kaw na nhtoi de shaga bang wa, shi a dan hkrung ai magam bungli hpe shabrawng dat na matu, shagrawng dat na matu, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng amyu, Karai Kasang e lanu lahku la ai amyu, chyoi pra ai amyu, chyeju hkam la ai amyu, nanhte hpe shatai sai, nga na mungga gaw dai hku nga sai hku rai nga i, dai hku matsun sai. Dai hte maren, dai ni anhte gaw, mayat na anhte a dai ni na kamsham ai ni a, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw, mayat low way gaw hkum tsun sa i, lawu tsang, outland, dai ma, lapran tsang, dai grai kaja lam rai nga i, mayat sa. Dai hte anhte na gaw, dai lapran tsang kaw naw rai na he, anhte na gaw lahta tsang, higher way, dai hta asak hkrung ai ni tai na, dai hku rai nga ai. Dai rai nna, dai ni anhte amyu masha ni ya ndai KBC a shi ning masin ndai hta, dai ni amyu hte mungdan hte, Hkristu hta amyu mungdan hte de gaw gap ai lam ngu ai hta e, dai ni anhte langai hkrai hku na gaw, Abraham zawn Karai Kasang a kam ging ai, kam ram ai, kangka ai, sadi dung ai, Karai Kasang a masha tai rai jang, anhte yawng dai tai jang gaw, anhte Karai Kasang a amyu tai let, anhte gaw mungkan hku na mu ndai, yet ja, ethnic law or clan law, ethnic law, tribe law nga, ya anhte gaw tribe ngu ga le i, ya dai kaw na anhte gaw nation ngu ai de anhte hkang sa wa na, Israela masha ni dai de i, dai rai majaw, dai de du na matu gaw anhte gaw Karai Kasang hkawm shangun na higher way ndai hta dingyang hkawm ra hku i, ya anhte gaw hkingrang le lower way de bai yu mat wa, le middle way de, ayang kawm anhte gaw middle way gaw ram hkrai ram sai, anhte hku la, Tu kawng ye nga kawng ai, nga baw asin da ni a, shi maja tim ngai kaja. Dai gaw, the higher way a asak hkrung lam, Karai Kasang a masha ngu a man of God ni a asak hkrung lam hta gaw, the higher way a asak hkrung lam hta hkawm sa ai, dai hpe tsun mayu re ngu nna, ai hkam la hte, dai ni nanhte Japan de du nga ai, nanhte hpunau ni hku na mung, dai ni tinang galaw ai magam bungli, tinang asak hkrung ai lam tsun ai shaga hkrum ai ni mahkra hte, ngai gaw lower way masha n re ai, middle way hte mung n ra, re n ram ai, higher way ngu ai, Karai Kasang a chyoi pra ai masha wa, Karai Kasang shaga la chyoi pra hte anhte chyoi pra ai asak hkrung lam hta anhte hkyen lajang rai nna, nanhte grau nna gaw, Japan mung kaw masha ni grau mungkan lam hku na gaw, Japan ni hpa tsun ra n ra sa le taw, galu kaba lam gaw, hkum tsun sa, mau na hkrai hkrai, ngai tingkawng shingli ni zawn sha sa mau la na pai wa, mahkra sa mahkra mau na ni hkrai hkrai. Dai gaw hkanhte, dai hkanhte, Japan ni asak hkrung ai lam mahkra, middle way re lo, hkanhte na re. Dai anhte gaw dai hte hte an ram yang, higher way de rai nna, anhte hpe, asak hkrung lam hpe shanhte mu yang, dai gaw yu mi gaw rai nga law, ini gaw, it's something different, laklai ya lam rai nga ngu hpe, nanhte dai kaw nga nna, dai ni anhte Karai Kasang a masha tai let, Japan mung kaw mu, Karai Kasang a mungdan hpe, mungdan ngu hta gaw, nang myi hte mu lu ai mungdan e, myi hte mu lu Karai Kasang mungdan hpe, Japan mung kaw grau nna mai galaw hkra nga, Karai Kasang mungdan gaw, dai majaw gaw, langai hkrai a asak hkrung lam hpe, ya sha, mungga hte bai dingdaw rai nna, kaja wa Karai Kasang, Abraham hpe ningkam hte ningkam de na, Abraham hpe Karai Kasang jai lang yang manu ai lakap de du nna, dai ni amyu nation langai de woi shi de ai hte maren, anhte mung nang ngai langai hkrai a kangka sadi dung ai Karai Kasang a masha tai let, dai ni anhte amyu mungdan, Karai Kasang a mungdan hpe de hte maren, anhte amyu masha ni a Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham re ai hte, Karai Kasang a shaga la chyoi pra ai masha ni, Karai Kasang a masha tai let, amyu mungdan, nation de gaw ai ni, tai sa wa ga, ngu nna, dai ni tum ai ni tsun de hku na, dai ni na ndai mungga de hku na, garan kachyan ai hku rai sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, wenyi n-gun chyoi pra ai Karai Kasang a masha tai lu ai, wenyi n-gun lagaw hkam la lu ai, hpunau ni rai mu ga, ngu nna, n-gun jaw dat ai law, chyeju kaba sai.